belai belai ke hambai norni surimani ke norni norni je dia mani bisikti ani saksuri je kisamisa hopung sapung thuyawi sing himlai mani kicha sak jotono beljak baika ang simia ani saisoni simia thai rok thupuya ani pal je himnai rok nebo maximum boroni ya thai rok tuisuli rok angbaika cost angbaika ai jotoni no ya thai rok hamya angbaika ke haipanani kaisa jaga ke belai ke gesa torkai gomo jaga tei baisa tongo gomo tau kicha hamsaka operation khaima pore tei haipano mo sawi tong hotakbo haipano doctor to 5 days rest na din sawo kintu haike bathagi tong hanke to sugya nambagi khana phung 7ta ni simi gang teisa je mansak agogoi thangna hini ang mansokha ambai khana phung 7ta ni simi no haini hai je himasak isa himai nai finai sini je tiprasani choba tei tiprasani je nokmani iman abono baithang khaini bokha tei kisa agogoi thangnai bad baki bebakno motairni yafari rijak tei norni surimuni diaimuni sakon yafari rijak tei kaisa kok ani kesarmo lukurok hamjak tei lukurok juba tei sini baksa leaders rok borokbo chubakha borokbo yak pholokha borokbo solidarity phunukha jotono paiflaya hambai yaba जों jara baksa orno ano logernai joronnai ni faini to faini to sakni arrangement ni bisikti ni borbo khana jakini fai to babo kebo na kebo borno subawi ro ambagai borno belai hambai fiaba ani kaisa no koimo chini choba success nanga ke जों lukalobo agartolabo nini bitchandramonu sabrum gorji tuibandar mandai khumulung joto amsayano जों sitting demonstration indefinite relay hunger strike omahai rok जों joto no start khair lena nanai jodi जों joto no government no pressure reinai government ni thani government no bokhro kongor rang ke belai kutu haike khaipan se kongnai de kongya saimiya tebude barbar de try ma khali no saimiya fiaba government no pressure nai ngake chini month na nai ngake we have to pay the price we have ready to pay the price manai kaham na nai ngake dam bo kabang no maro ambai chini month no mana nai ngake sing abone price abone mullo bor nani bagi chi tiar mato nai abone jode mullo sing rimi ngake sing jode sudo খরচা করে বরণের পর সিনি ডিপেন্ড কে যদি তঙ্গ থাকে দফা কোনদিন ইয়ক লাগ আন্ত হিমুই তঙ্গ টিপ্রাসর খাবাসাথন তে সরকার মকল খুনজো ফিয়গৈ নাসিক থং जों বসকে কষ্ট মানি তং আবনি বাগৈসি ফিয়াবা বাদ বাকি হিংগাকে ঈশ্বর নিথানি মতায়ের নিথানি তে নরকনি পারা পারা আমচায় সংগঠন নরক পাল পাল মিলিনাই unity khainai chirik lainai je movement start khainai para abo se main shakti ni basa haisi ambagai aboni bagai bonorok preparation ready tongai de yognani no musu khangge yognani bagai aboni mullo nan bagai ready tongai hambai khulumka khana haine hai sentesa lamawo ma khana